¿Qué onda, mi gente? Buenas tardes, días, noches, el día que no el video. Este video tengo desde hace una semana que se lo estoy queriendo hacer. Hoy estamos a 28, 29 de febrero del 2024. Miren, ayer me llegó un auto, una camioneta similar a esta. Esta es una Dodge Grand Caravan del 2006. Ayer me llegó una Dodge Grand Caravan del 2007 que traía los códigos del Misfire cilindro número 6 y cilindro número 1. A la persona que trajo la camioneta el día de ayer me comentó que había ido a un lugar donde le habían hecho un servicio de un tune-up o un cambio de bujías, un cambio de cables y demás. Bueno, hoy me trajeron esta otra camioneta. Esta es una Dodge Grand Caravan del 2006. La de ayer fue 2007. Esta camioneta que llegó el día de hoy, 2006, también trae un Misfire en el cilindro número 3. La camioneta de ayer no les hice el video porque estaba un poco atorado de trabajo, atrasado, con un montón de trabajo. No se los hice el video, pero hoy en este video, en este día, se los voy a hacer con esta. Pero les voy a hacer una simulación de lo que sucedió el día de ayer. Bueno, para no entrar mucho en contexto, el día de ayer la camioneta que trajeron le hicieron un servicio, supuestamente mecánico a domicilio. Y tengo otros videos que ya tengo tiempo diciéndoles que ahorita están llegando muchos colegas de otros países, emigrantes, y están dedicándose a hacer publicaciones en redes sociales que hacen todo tipo de mecánica a domicilio, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces ya les he dicho, tengan cuidado, porque esta gente viene con todo, no se está tentando el corazón, y las estafas están 24/7, 24 horas del día, 7 días a la semana. Hay estafas por todos lados. Entonces esta persona, la que trajo el carro, la camioneta el día de ayer, le hicieron un mecánico de esos, le hizo un trabajo. Esta bujía se encontró en el cilindro número 6. Si se dan cuenta, todo está nuevo. Bujías nuevas, cables nuevos, bujías nuevas, cables nuevos. El día de ayer en la camioneta traía un cascabeleo. Entonces yo me lo puse a revisar. Para ver o buscarle cuál era el problema. Y gran sorpresa, yo tengo mi escáner, le pongo el escáner para basarme un poco con la ayuda del escáner. Y esta se encontraba en la número 6, donde marcaba el Misfire en el cilindro número 6. Esta es la bujía, así se sacó. Completamente nuevas. Ahí están, no hay truco. Pero también marcaba el cilindro número 1. Un Misfire en el cilindro número 1. O falla de encendido en el cilindro número 1. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Pues yo reviso antes de hacerle un diagnóstico. Hay que revisar bien por completo todo, comprensión en el motor, si la válvula está haciendo la compresión que tiene que tener, las libras, X. Y este marcaba en el cilindro número 1, el Misfire. Y si vemos que esta bujía está craqueada, quebrada, ahí vemos. Como les digo, están nuevas, están completamente nuevas. Entonces el cliente me comenta desde que el día que se las cambió empezó a dar un cascabeleo, a llegar al punto que ya no quería encender.
le costaba trabajo para encender. Y daba muchos toques agarrar la puerta, le daba una descarga de electricidad. Entonces, ya revisándolo nos encontramos con esto. Este es otro video que les hago por lo mismo, que tengan cuidado, precaución, donde llevan su auto, a quién le dejan su auto, porque está muy dura las estafas, hay mucho fraude, mucha robadera, mucha estafa, y específicamente son gente de Venezuela, de Colombia, de Ecuador, en su totalidad. Y van a decir, ¿por qué te tocan o te llegan muchos trabajos a ti? O por qué piensas o dices que son ellos. Porque aquí yo donde vivo, en la área, en la ciudad donde vivo, en cada esquina, en cada 3, 4 casas, ha llegado mucha inmigración últimamente y son personas de esas nacionalidades. Y se ve día a día, o sea, más gente. Y día a día más gente. Yo voy al deshuesadero, al yonque, y veo bastante gente que está haciendo mecánica en los parqueaderos de Walmart, parqueaderos de Walgreens, parqueaderos de Home Depot. Están haciendo mecánica fuera del yonque o de la yarda del deshuesadero, y se anuncian por Facebook y te miran y te andan ofreciendo trabajo, que ellos hacen trabajo. Venden carros, ahora en cada esquina ya venden carros. También en este video voy a hacer un paréntesis para contestarle a 4 personas que internamente me han escrito, porque la última semana, las últimas 2 semanas de este mes, me han contratado para ir a comprar, que quieren comprar carros en la calle, y me he encontrado con unas cosas que hasta me han corrido. Hay mucho fraude, demasiado fraude hay ahorita con la venta de los carros. Esta gente viene con todo. Esta gente no anda tentándose el corazón. Ellos vienen con todo a hacer dinero de una u otra manera. Entonces le voy a contestar a la persona que me mandó el mensaje interno. Le voy a contestar específicamente a ella. Mira, ahorita los fraudes de los carros está a la orden del día. Si tú vas hay muchos carros en la calle. Ahorita, como les comento, en la área donde vivo en cada esquina hay 2, 3 carros parados que se están vendiendo. Son carros del 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y en adelante. Les ponen 80,000 millas, 60,000 millas, 100,000 millas. Y a la hora de la hora, si tú quieres hacer una compra, pide el número del VIN number o la registración del carro. Te lo niegan, te hacen a que vayas, XXX. Ok, le voy a contestar específicamente a esta persona. Esta persona había visto mis videos. Entonces ella me contactó y me contrató para ir a revisar una camioneta que ella quería comprar. Una Honda Pilot del 2014. Honda Pilot del 2014 con 65,000 millas, o sea, prácticamente nueva. Por la cómoda cantidad o el precio de $13,000 en efectivo. O sea, si yo veo una camioneta con ese millaje y en ese precio, yo la compraría. ¿Qué es lo siguiente? Ella me contacta, vamos a ver la camioneta, la empiezo a revisar, le chequeo el número del VIN number y le saco el historial. Y la camioneta, ¿cuál es el resultado? Que la camioneta tiene 310,000 millas. La camioneta había sido chocada en otro estado, en el estado de Connecticut, y la camioneta había sido pagada en su totalidad. A eso se le llama pérdida total. Entonces esta persona, no sé si se dedica
a estafar a la gente así de feo. Bueno, esta persona entonces me contacta, voy, le hago el chequeo, le reviso el historial y que resulta que la camioneta había sido pagada en su totalidad. En pocas palabras le llaman título salvaje. Una camioneta en esas condiciones con ese problema ya no es para que ande en la calle circulando. Y sí puede andar circulando, pero que la agarre el dueño, el que haya sido de esa camioneta. Él sí la puede seguir usando, pero esa camioneta ya no se puede vender. Y si se vende, muchas aseguradoras o aseguranzas ya no te la quieren asegurar porque esa camioneta ya fue pagada en su totalidad. Entonces esta persona, ella quería comprar esa camioneta. Le dije a la persona que lo estaba vendiendo, yo llamé a la policía, ahora sí lo hice, porque esa es una felonía, un fraude. Y usted, si está en una condición de esa manera, usted puede llamar al policía y usted lo puede meter a la cárcel a esa persona, porque es un fraude lo que está haciendo. Es un fraude, una felonía. Entonces usted puede llamar a la policía y usted mismo puede decir qué es lo que está sucediendo, y con pruebas en la mano usted puede hacer un caso sobre esa persona. Entonces yo ya me había pasado varias veces. Esta vez sí llamé a la policía, sí llegó el policía, decomisaron el carro y le dieron un citatorio a la persona que estaba vendiendo el carro. Ahora sí lo hice porque es que ya es muchas cosas que están pasando, y ya me ha tocado varias veces que me han contratado para ir a revisar los carros que quieren comprar en la calle y terminan corriéndome, insultándome. Pero esta vez no fue la excepción. Ahora sí, le dije a la señora, si usted está dispuesta a ir a corte o poner una denuncia, adelante, lo hacemos. Y si usted no está dispuesta o no tiene tiempo, no lo hacemos, como usted vea. Pero si la señora o otra persona hubiera ido sola o solo, prácticamente le hubieran robado. Le hubieran robado a ojos vistos una camioneta que ya no tiene que andar en la calle circulando, una camioneta que bastantes millas, y para ponerle 65,000 millas de 312,000 millas. Eso se llama fraude y eso es felonía. Entonces tenga